Akupheza ke ukuthetha, wathi kuSimon, Khwelelelisa enzulwini, nihlise iminatha yenu kubanjiswa. 5. Waphendula uSimon wathi kuye, Mongameli, sibulaleke ubusuku buphela, asabamba nto, kodwa ngelakho ilizwi ndiya kuwuhlisa umnatha. 6 bathi bakukwenza oko, bayivingcela inkitha enkulu yeentlanzi. Wawuqhaqheka ke umnatha wabo. 7 Bakhoba ke abahlulelana naabo ababekomnye umnatha ukuba eze kuncedisana nabo. Beza bayizalisa imikhombe yomibini yada yafuna ukutshona. Hallelujah. Amen. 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 So apha kufika uYesu beloba qha sebeyekile kuba bengafumani nto. Hallelujah. Amen. Then abone uba ufuna ulishumayela because kukho abantu abaninzi amlandelayo uYesu yabo. Amen. Then aye phaa kubo acele ibhowuthi isikhephe sabo inqanawa amen. Amen. Leyayo loba athi ke ngoku makangene phaa kubo awubheke.